Saya paling suka kalau sama gerbang tuh kayak sikat-sikatan. Ada sikat-sikatan lagi nggak kalau boleh tahu selain bahan bangunan? Ibarat Sik saya itu kayak harmonika. Harmonika. Hanya rupamu yang bisa mengalahkan Agnes Monica. Terima kasih. Wah. Saya lihat seperti kain-kainan. Apa itu, Bang? Kain kapan? Lanjut Olga. Ya udah gitu. Dia Lalu lain. Sekarang kayaknya menurun. Lebih suka penampilan maksudnya 2 minggu ketiga. Nggak, saya lebih suka di rumah, duit ada yang nganter. Itu aja. Ya oke, Amanda silakan. Oke, kalau aku sih, aku lebih concern ke ini sih, aku suka sama konsistensi kalian. Ya, jadi dengan kalian selalu membawa konsep berhitam merah itu dan apa ya, konsep papa para pamamnya itu yang udah kayaknya ngelekat banget di penonton-penonton kita gitu. Aku suka sama itunya. Dan aku sih berharap di penampilan kalian nanti kelima, kalau misalnya bisa masuk ke minggu kelima, bisa lebih baik lagi dan bisa memberi sesuatu yang lebih baru lagi buat kita. Ini komentarnya betul-betul menginspirasi ya. Beda, komentarnya tuh beda Bang. Silakan Olga terakhir komentarnya. Mau ngasih sulap, mau ngasih sulap. Kang Rujak diajak. Cukup. Gak boleh gitu sama saudara kembar. Jangan berlebih. Orang Kalian kayak cuma Ica, papa bikin sama mama lagi hujan ini. Udah cukup, lewatin aja. Lewatin bagaimana? Gue juga komentar. Komentar apa? Ya lu lihat dulu komentar gue. Coba. Bentar dilihat. Overall sih oke. Eh, apa? Overall. Ke kamar mandi lu mau overall. Lu kalau orang lagi ngomong lu dengerin Iya dulu. Meng, lu nggak boleh. Emang sih, emang. Gimana gimana? Komentar. Kalau gue udah komentar baru. Baru. Baru apa? Baru rebahan. Komeng emang gitu Meng. Papa nggak suka kamu begitu. Tuh papa bantuin dong papa. Marshanda suka diejek-ejek. Komeng, kamu dengar barusan siapa? Aku dengarnya bukan Marshanda, Siapa? Tapi Marsono. Marsono kalau kumisan. Ayo, Marshanda. Ya. Cukup. Loh, loh. Marshanda. Parang papam, pam. Ya lanjut Olga. Oke, Marshanda, Marshanda. Iya benar apa yang dibilang tadi Mas Eko agak terlalu lambat gitu loh. Terus? Udah itu aja. Tuh kan, tadi gua kan nggak ada gunanya kan. Terlalu lambat. Lah, jangankan di Kenapa sih? parkir juga bisa ngomong terlalu lambat. Udah lambat berapa bulan? Terlambat. Oke terima kasih juri-juri buat komentarnya. Dan sekarang tugasnya juri Votlog untuk memberikan penilaian, silakan. Hasil yang didapatkan oleh Make Me Power adalah lumayan lucu, lagi-lagi lumayan lucu. Lumayan, lumayan. Selamat. Boleh kita kasih tepuk tangan sekali lagi untuk Make Me Power. Terima kasih Make Me Power. Silakan kembali ke belakang. Ya, itu dia. Lumayan lucu, 2 minggu mendapatkan lumayan lucu Make Me Power. Dan setelah ini akan tampil selanjutnya finalis siapa? Akan kita saksikan setelah yang satu ini. Tetap di Fest. Mana mau bangun nih gedung. Bangun pagi aja susah banget. Weh bangun lo, habis lahiran lo. Ah. Bangun, bangun aja, bangun. Gue udah datang. Apa? Bangunin. Nah lu tahu bangunan malah tidurin. Tiduran. Udah nggak apa-apa. Daripada suntuk, daripada ngantuk. Betul. Ada sesuatu. Ada apa tuh? Ada pantun. Wah penonton! Kurang kenceng. Wah penonton! Ada pantun. Denger ya. Gambang Romong di pasar Minggu, naik motor ke Pondok Aren. Bukan sombong, bukan belagu. Gue lah kontraktor yang paling keren. Ini gimana bangunan baru setengah jadi. Depannya bener tembok, belakangnya rangka doang kayak layangan. Aduh, Pak, ada bangunan yang baru kerangka, nggak ada temboknya, udah jadi. Apaan? Menara Eiffel? Emang ada temboknya. Menara Eiffel nggak ada tembok. Tapi itu menara kalau yang bikin Insinyur Olga, namanya bukan Menara Eiffel. Aduh, Menara Eke. Lo, jadi lo. Daripada lu bahas yang nggak penting nih, gue pernah kerja di Jepang. Wih, Jepang itu sering terjadi gempa. Gedung-gedungnya dikasih pegas buat meredam gempa. Alah, lu gitu aja bangga. Indonesia gedungnya di bawahnya air. Buat meredam. Emang banjir. Tapi ngomong-ngomong banjir, lu tahu nggak kenapa di Jakarta sering terjadi banjir? Kenapa? Lu tahu nggak? Kenapa? Jakarta sering terjadi banjir karena sumber air sudah dekat. Beta bisa bantu malu. Kan, udah gini aja. Daripada kita ngelanjutin nih bangunan, mendingan kita bangun dulu chemistry kita dengan Dewan Juri. Berarti ini saatnya rabang, rayuan, gerbang. Kali ini gue bakal ngerayu Amanda pakai bangunan luar negeri. Apaan tuh? Patung Liberty. Wih, bisa. Ayo. Amanda. Hai. Asik ya. Kamu tahu kenapa patung Liberty bawa obor? Kenapa tuh? Karena dia mau bakar diri. Dia kalah cantik sama kamu. Wih. Lu kalau jago pakai patung Liberty Olga. Olga. Iya. Oke. Kenapa? Olga, kamu tahu kenapa patung Liberty itu sendirian? Hei, kenapa? Kalau rame-rame bukan patung Liberty. Apaan? Patungan. Ngerayu. Lu gak pakai merek. Gua bisa ngerayu empat-empatnya dari bahan bangunan. Wih, boleh dites. Oke. Kalau Amanda, Amanda. Amanda ini cantiknya kayak pasir. apa tuh? Pantas banyak cowok yang naksir. Kalau Bang Eko, Eko ini kokoh kayak semen. apaan tuh? Senangnya di parlemen. Wih, gile. Kalau Bang Komeng, Komeng ini tipikal cowok batako. apaan? Banyolannya tetap yang paling konyol. Wih. Kalau Olga, Enggak, Olga ini cakep, lucu. Tapi sayang di batu. apaan? Badannya kayak pembantu. Ya. Ini bos pulang. Pesan bangunan saya selama ini nggak jadi-jadi. Ternyata kalian ini kerjanya cuma ngobrol doang. Tenang bos, dari segi desain interior sampai fasilitas semua udah kita siapin. Mana desain? Nih. Nih. Ini pegang nih Pak ya. Oke. Nih. Ah. Ini pintu masuk Pak. Oke. Ini lobi utama. Iya. Ini parkiran motor nih Pak. Ini parkiran mobil. Oh, ruang tamu. Ruang tamu. Nih. Pegang. Oh, nggak di tengah Pak? Oh jangan. Kenapa emang? Di tengah dalam. Kolam renang. Kamar mandi. Kamar mandi nih dia nih. Kamar mandi mana? Saya pegang. Yang dipegang masih basah. Ya, pada habis dicat. Enggak, tadi kamar mandi mana Pak? Ini. Aduh, kebetulan Pak. Ngapain? Perut. Belum jadi. Wah, apa tuh? Nah, Ya. kebetulan udah pada ngumpul. Ayo, saya foto. Oh, ya. Kalau beginian disebut foto. Ah, lu suka ngarang lo. Oke, saatnya kita undi. Iya. Acak. Iya. Bapak Haji Eeng. Yeay. Maaf Pak, Bapak Haji Eeng? Bukan. Kok seneng? Saya seneng aja kalau ngeliat orang seneng. Kok Kan saya nanya, itu apa? Saya ini owner. Oh, iya. Saya ini bos. WC umum saya kok belum jadi-jadi? WC umum? WC umum. Iya. Pak, ini apartemen. Aduh, Bukan WC umum. bukan. Lah, kalian ini bukan anak buahnya Opa Untuk. Bukan. Kita anak buahnya Haji Boi. Berarti kalau gitu saya salah. Ya kalau saya salah, saya minta maaf dong. Iya, maaf, pengen ngomel. Ini orang nyolot, ambil galah di rumahnya si Bolot. Beli puding dapatnya raskin. Ini orang udah salah malah nyolot, enaknya kita gebukin. Iya. Gerbang dari Jakarta. Hehehe, di foto-foto pakai molet. Itu Kang moletnya kagak diajak apa itu? Oh enggak, silakan langsung. Saya mau komentar boleh? Oh boleh. Saya kalau Pintu WC udah dikunci. Kenapa? Pintu WC udah dikunci. Sudah kayak saya kunci. Kalau nggak dikunci, ntar bapak nyemilin di sini. Oh iya. Saya kalau gerbang tampil, nggak tahu kenapa, saya pasti tertawa. Senang. Saya paling suka kalau sama gerbang tuh kayak sikat-sikatan. Ada sikat-sikatan lagi nggak kalau boleh tahu? Selain bahan bangunan. Ibarat. Sik saya Itu kayak harmonika. Harmonika. Hanya rupamu yang bisa mengalahkan Agnes Monica. Terima kasih. Wah, Saya lihat seperti kain-kainan. Apa itu bang? Kain kapan? Lanjut Olga. Ya udah gitu. Dia mau